Kipiluttunarpoq aamma toqqissisimananngilaq. Kakkaak. Taama Inatsisartunut ilaasortaq Anna Wangenheim Nuummi nakorsiarniarlutik sianertut affangajaasa ullut ilaanni uterfigeqqinneqartannginnerannut tunngatillugu oqaaseqarpoq. Aamma innuttaasut oqariartuutaat tusaallugit toqqissisimananngilaq aamma ilaatigut uissuuminarsinnaavorluunniit. Aprilip ulluisa sisamaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nipisanniarneq aprilip aallaqqaataani aallartinngitsoorpoq. Aatsaallu aprilip qulingani Paamiuni aallartissasoq Naalakkersuisut nittartagaanni allaqqavoq. Nunattalu sinnerani nipisanniarnissap aallartinnissaa suli ullulerneqanngilaq. Tamanna KNAPK-p Royal Greenlandillu tunisinermi akiusussamik isumaqatigiissinnaannginnerannik peqquteqarpoq. KNAPK siulersuisui aqutsisuilu tatigalugit utaqqissavarput. Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani QAPP-mi siulittaasoq oqarpoq. Qaqortumi aalisartut nipisannialinnginnerminni isumaqatigiissuteqartoqarnissaa utaqqeqqaarniarpaat. Tassami massakkut suanniarneq uagut uninngatipparput aalisartut tamatta. Sinerissami isumaqatigiinnikuuvugut aalisarneqassanngitsut isumaqatigiissuteqanngippat aatsaat isumaqatigiissuteqartareerpat aalisassavarput. KNAPK uagut siulersuisui aamma aqutsisui tatigalugit tamaani utaqqissavarput. Nunani allani soorlu Danmarkimi Værløsemi aalisagaarniarfimmi nipisat suaat 100 grammimut 225 koruuneqartut Sermitsiaq AG-p marsimi allaaseraa. Europami suaat akisoorujussuupput, sooq uagut taakkutulli taamatut akeqassanngila. Inuit assigiinngissuteqanngilagut, assigiippugut, taamaammat assigiimmik pineqarnissarput kissaatigaarput. 2022-mi tunisinermi kiilumut aki 22 koruuniussasoq aalisartorlu qaavatigut koruunimik ataatsimik bonusisisassasoq isumaqatigiissutigineqarpoq. Ukioq mannalu kiilumut assinganik akeqartitsisoqassasoq Royal Greenlandimi kissaatigineqarpoq. Jens Peter Kielsenilli neriuutigaa ukioq manna kiilumut akigitinneqartoq qaffasinnerujumaartoq. Aamma inuuniarnerput ilissitulli immat taamaammat siorna taanna akuerisimanera taanna ajunngilaq, taamaanissaa massakkulli tamanna unittariaqalerpoq. Massakkut akeq Europamut naleqqussutariaqarpoq. Kalaallit Nunaanni aalisartut tunisaat Royal Greenlandimut. Sammisamiiginnassaagut. Paamiunimi aalisartut peqatigiiffiat nipisanniarneq aallartinniarlugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmut nalunaaruteqarpoq. Maanna maani aalisartut allanik periarfissaqanngitsut aalisarusupput. Utaqqigaluaannarusunngillallu. Taamaammat aalisarneq aallartinniarpaat. KNAPK-p Paamiuni immikkoortortaqarfiani siulittaasoq Niels Lorentzen KNR-imut oqarpoq. Paamiuni nipisanniarneq aprilip qulingani aallartissaaq. Nipisat aqutsiveqarfimmi Paamiuni pisassiissutigineqartut 203,4 tonsiupput. Maanna qulequtarisatsinnut. Kipiluttunarpoq aamma toqqissisimananngilaq. Nuummi nakorsiarniarlutik sianertut affangajaasa ullut ilaanni uterfigineqartannginnerat pillugu Inatsisartunut ilaasortaq Anna Wangenheim taama oqarpoq. 8011-11-mut tikilluarit. Nuummi nakorsiarniarlutik oqarasuaatsikkut 8011-11-mut sianertut nakorsamit uterfigineqartannginnerat. Kipiluttunarpoq aamma toqqissisimananngilaq. Aamma innuttaasut oqariartuutaat tusaallugit toqqissisimananngilaq. Aamma ilaatigut uissuuminarsinnaavorluunniit. Pissutsillu taamaanneri naammagiinnarneqassanngitsoq. Inniminniisoqarsinnaanngilaq piffissami tassuunakkut. Inatsisartuni ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami siulittaasup tullia Anna Wangenheim isumaqarpoq. Iliuusissanik ersarissanik politikkikkut oqariartortoqartariaqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit aaqqiiviginissaat anguniarlugu Demokraatiniit Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni arlalinnik siunnersuuteqartarsimagaluarput. Nammineq kiffartuulluni peqqinnissaqarfimmi soorlu inniminniisinnaaneq allatigullu iisartakkanik nutaanik peqarnissamut pissutigilersinnaanerit assigiinngitsut periarfissatsialaagaluartut suli annertunerusumik taakkua inerisaqqissallugit. Kisianni ajoraluartumik massakkut killiffipput imaappoq sulisussaaleqinerup kingunerisaanik innuttaasut utaqqisinneqarput. Kakkaak periarfissaqanngikkaanni sianertariaqavilluni ilungersunaq. Nuummilu nakorsap oqarasuaataanut sianernermi utaqqisarnerujussuit sivikillinissaannut ilaatigut Naalakkersuisut dronning Ingridip peqqissaavianut ukiup massuma aallartinnerani pinasuartumik 3,5 millioner koruuninik aningaasaliipput. Akutpakke una Naalakkersuisut qanittumi saqqummiussaaq qanorpiaq iluaqutissartaqarnersoq innuttaasut aamma paasissallugu pisariaqartippaa. Peqqinnissaqarfimmi pissutsinik aaqqiiniarluni Inatsisartunut siunnersuuteqartaraluarluni kivisinneqaannartarmata. Inuppassuit sulinermini qassimmita sianertarpat. Anna Wangenheim aaqqiissutaasinnaasumik allamik siunnersuutissaqarpoq. Isumaqarpunga oqaloqatigiinnerit annertunerusut pisariaqarluinnarput. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuup nunatsinni peqqinnissaqarfiup pitsanngorsarnissaanut innersuussutini Inatsisartunut upernaaq manna saqqummiutissagaa pilersaarutaavoq. Inuit Issittormiut Kattuffiat ICC kalaallit politikeriinit ukiumut aningaasaliiffigineqartarnerat ukiuni kingullerni qulikkaani ikiligaluttuinnarput. ICC Kalaallit Nunaannut aningaasaliissutigineqartartut ukiuni kingullerni qulikkaani ikiligaluttuinnarput. Inatsisartut kattuffimmut aningaasaliissutigisartagaat ikilisinneqarput. Siornatigut ukiumut 6 millioner koruunit aningaasaliissutigineqartaraluartut maanna ukiumut 2 millioner koruunit aningaasaliissutigineqartarput. Tamanna kattuffiup nunatsinni immikkoortortaqarfiata suliniarneranut ajornartorsiortitsisimasoq ICC Kalaallit Nunaanni siulittaasoq Sara Olsvig oqarpoq. ICC Kalaallit Nunaata 2026-p tungaanut siulittaasuuffigissavaa kattuffiullu ingerlanneqarnera akisussaaffigisussanngorlugu. Nunattalu karsiata tapiissutigisartagai naammanngimmat kattuffik tamakkiisumik sulisinnaanngilaq, taamaattumik danskit aningaasaateqarfiata Aage V. Jensenip aningaasaateqarfiata aningaasaliissutai 6 millioner koruunit qujarunneqarput. Tamannalu sioqqullugu ICC Kalaallit Nunaannut ilungersunarsimasoq siulittaasoq Sara Olsvig oqarpoq. Taamaattumik kattuffiup ukiuni tulliuttuni sulinissaanut Inatsisartuni tapiffigineqarumaartoq siulittaasup neriuutigaa. Sisimiuni sisoraaserluni ulluni pingasuni oqilaniunnermi Arctic Circle Race-imi nunatsinneersut normu to-nngorput. Frankrigimiittumi Iris Passi arnani 160 kilometerertuni akunnerit 13-it minutsillu pingasut atorlugit ajugaavoq. Nunatsinneersorlu Maria Lundblad normu to-nngorluni. Anngutini sisoraaserluni oqilaniunnermi Australiameersoq Phil Bellingham ajugaavoq. Taassuma akunnerit 10 aamma minutsit 12 atorlugit ajugaalluni. Normu to-nngortorlu nunatsinneersoq Martin Møller akunnerit 10 minutsillu 17-it ingerlaarpoq. Martin Møller Arctic Circle Race-imi qulingiluariarluni ajugaasarsimammat ukioq manna aamma ajugaanissaa naatsorsuutigineqarnerpaasimagaluarpoq. Taannali Australiameersumit ukioq manna ajugaaffigineqarpoq. Arctic Circle Race-ip siulittaasuata oqaluttuaraa sisoraaserluni ukioq manna oqilaniunneq iluatsilluartumik ingerlanneqartoq. Sisimiuni assorujussuaq silagissiorpugut, illiniliornerit assorsuaq iluarineqarput, peqataasullu sullinneqarnertik iluarisimaaraat paasivarput, Jens Claus Lennert oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Finlandip NATO-mut ilaasortanngornerata persuarsiutigalugu malunnartinnera siulliullugu takusaqarfigissavarput. Finlandip NATO-mut ilaasortanngornera NATO-p Bruxellesimi qullersaqarfiani persuarsiutigalugu malunnartinneqarpoq. On behalf of all allies for the Republic of Finland to accede to the North Atlantic Treaty. So please. Nunat killiit illersoqatigiiffiata NATO-p Finland's flag will now be raised while the national anthem is played. Ukiut 74-it matuma siornatigut pilersinneqarneraniilli Finland nunat ilaasortat akornanni 31-ssaraat. Finland nunat NATO-mi ilaasortat akornanni 31-ssarigaat pisortatigoortumik nalunaarutigisinnaanngorparput, NATO-p qullersaa Jens Stoltenberg malunnartitsiniaanermi naatsumik oqarpoq. Finlandip nunanut allanut tunngasunut ministeriata Pekka Haavistup ilaasortanngornermut allagartaq USA-p nunanut allanut tunngasunut ministerianut Antony Blinkenimut tassani tunniuppaa. We can now declare that Finland is the 31st member of the North Atlantic Treaty. Finland taamaasilluni NATO-p pilersinneqarnerani immikkoortut tallimaannut peqataalerpoq, assersuutigalugu saassunneqassagaluarpat nunat NATO-mut ilaasortat Finlandimik illersuisinnaalissallutik. NATO Ruslandimut 1340 kilometeritut isorartutigisumik taamaasilluni killeqarfeqalerpoq. Ruslandip Ukraine saassutereeraalu Finlandip NATO-mut ilaasortanngornissaanut suliaq ukioq ataasiunngitsorluunniit matuma siornatigut aallartippoq. Donald Trump eqqartuussivimmi ullumi sassartinneqartussaanini sioqqullugu timmisartorluni New Yorkimut ippassaq tikippoq. Naak USA-p præsidenterisimasaa Donald Trump nipangersaalluni aningaasanik akiliisimasutut ilaatigut pasineqarluni eqqartuussivimmut ullumi marlunngornermi sassartinneqartussaagaluartoq republikanerit akornanni tapersersorteqarluartuarsinnarpoq. Aajukulu Floridami Trumpimut tapersersuisut Trumpip sanioqqunnissaa utaqqigaat. Inunnik isumasiuisartut Ipsosip republikanerit akornanni isumasiuinerata takutippaa inuit republikanerinik tapersersuisutut taasut akornanni 48 procentit Donald Trumpip præsidentimut aappaagu novembarimi qinersinissami piukkunnerugaat. Marsimi kingullermik isumasiuisoqarneranut naleqqiullugu 4 procentpointinik tamanna amerleriarneruvoq. Yeah, so those thruster firings are actually Avataarsualiartartut sisamat qaammatip eqqaanukartussat NASA-mit ataasinngormat nalliuttorsiorpalaartumik saqqummiunneqarput. Qaammatip eqqaanukartitsinermi Amerikamiut avataarsualiartitsisarfiata NASA-p siullermeerluni arnamik peqataasoqarnissaa toqqarpaa. Avataarsualiaqataasussaq ateqarpoq Christina Koch, taassumalu arnani sivisunerpaamik avataarsuaniissimanini tusaamasaassutigaa. Qaammatip eqqaanut avataarsualiartitsineq Artemis 2-mik taaguuteqartinneqarpoq. Avataarsualiartussat sinneri tassaapput Canadamiut Jeremy Hansen aamma Amerikamiut Victor Glover aamma Reid Wiseman. Avataarsualiartitsinissami qaammammut mittoqarnavianngilaq. Avataarsualiartitsinissaq ukiuni tulliuttuni qulini arlalinnik malitseqartussaavoq, inunnik ilaasoqarluni qaammammut missinnaaleqqinnissap tungaanut. Qaammammi mittarfimmik pilersitsinissaq kissaataavoq, tamannalu ulloriarsuarmut Marsimut inuttaqarluni avataarsualiartitsinissamut ikaarsaarfiussaaq. Naja Rosing Asved, Nunat Avannarliit meeqqanut inuusuttunullu atuakkianut nersornaasiuttagaannut innersuunneqarpoq. Taama Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivi tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Nunanit avannarlernit atuakkat assiliartallit meeqqanut atuakkat inuusuttunut oqaluttualiat katillugit 14-it innersuunneqarput. Taakkunani Naja Rosing Asvedip meeqqanut atuakkiaa Pipa Sulullu Qaangiipput innersuunneqarluni. Atuakkiaq timmiaqqanut ilaqutariinnut marlunnut qupaloraarsunnut orpimmiutanullu tunngavoq. Atuakkami pingaarnerusut Pipap Suluullu assigiittorujussuullutik ikinngutigiissinnaallutillu paasiartuaalerpaat. Innersuunneqarluni nuanneq innersuunneqaqqinnera nuannaarutigilluinnarpara, Naja Rosing Asved KNR-imut oqarpoq. innersuunneqarnerami siullermiinngilaq. Atuakkiortup Naja Rosing Asvedip atuakkiani Aqipi Aassivimmiittoq Nunat Avannarliit meeqqanut inuusuttunullu atuakkianut 2015-imi aamma innersuunneqaatigaa. Tamakkuupput Qanoruumi ullumi aprilip ulluisa sisamaanni nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigulli allat nittartakkatsinni atuarneqarsinnaapput. Raatiukkullu tusarnaarneqarsinnaallutik. Kanalimi uani Illeq toqqaannartumik tassuugu aallakaatinneqartoq aamma isiginnaarsinnaavat, unnuk atorluarisiuk.